بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Тховса истихарат ламазах лаьцна дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. ما هي الاستخارة؟ Дуьххьара вай дӀадуьйлуш, истихарат боху ша хӀун ду? Истихарат иза хьо цхьа харжам бан везаш, цхьа хӀума дан гӀерта заман чохь, и хӀума де теша я ма де теша, я цхьа ши хӀума ду, цаьршиннах цхьаъ харжа дезаш ду хьан, тӀаккха меттахь и харжам бечу заман чохь деш ду иза. Истихарат боху иза АллахӀега хьайн белхан гӀуллакх харжам бар дӀадалар ду иза. АллахӀе хоржуьйту ахь хьайн. Оцу истихарат ламазан хьукма важиб ду, фарз ду, суннат ду, цуьнан хьукм боху ду и ду. Цуьнан хьукма: أجمع العلماء على أن الاستخارة سنة, истихарат суннат ламаз дар суннат хиларна тӀехь барт хилла массо а Ӏеламнехан. Цуьнан далил Джабирах лаьцна дийцина хьадис ду, вай тӀаьхьа хьахор ду иза. И истихарат ламаз дан бусулба адам маца хуьлуш ду хьашт? ГӀазкхийн маттара аьлча, когда он нуждается в этом, маца дан дезаш ду цуьнан, маца оьшуш ду цуьнан иза. Вай кху дуьненан дахар чохь дехачу заман чохь вайна тӀе бес-бесара хӀумаш тӀеӀиттало. Харжам бан безаш хуьлу, тӀаккха хьажа везаш хуьлу. Иштта хӀума тӀеӀоттаелча деш ду иза. Фарз хӀумангахь деш дац шуна истихарат. Суннат хӀумангахь деш дац шуна истихарат. Хьарам хӀумангахь деш а дац шуна, макрухӀ хӀумангахь деш а дац шуна. Оцу диъан масал далор ду вай. Фарз хӀумангахь деш дац боху, масалан, АллахӀо хьаьж цӀа вахар, совершеннолетний валахь, бусулба валахь, ваха ван маьрша некъ балахь, хьо могуш валахь, хьуна фарз дина цига хьаьж цӀа вахар. И хьаьж цӀа ваха везаш долу хӀумаш дерриг вовшах кхетта, делахь ахь боху дон, делахь хӀинца ген некъ бу и бан безаш берг дон, истихарат дина цига вон ма гӀо хьажий со аьлла, деш дац, хӀунда аьлча Дала фарз дина, и фарз хила бехкамаш хьуна тӀехь кхочуш хилла. Фарз Ӏамалехь деш дац, фарз хьо тӀедоьжна дуй хьуна иза, цуьнан условияш кхочуш хиллехь, тӀедоьжна хьуна иза. Суннат Ӏамалехь деш дац аьлла, цуьнан масала, масалан, духьа ши ракаӀат суннат ламаз Дала вайна суннат дина-кх. И суннат ламаз дале хьалха, делахь, дан оьший теша ас иза? Истихарат де хьажий со ас оьшу ца оьшу? Нет, Дала суннат дина ду основе. Дале сецна ду вайна иза. Муьлххачу суннат Ӏамалехь истихарат деш дац. Дала хьарам дина долуш долчу хӀумангахь деш дац иза. Къаркъа мала безам бу цунна. Делахь, и де дуьхьал истихарат дина дон, мала теша, ма мала теша, хьажий со аьлла деш дац. Цунах тера сравнить йи ду-кх аша муьлхха хьарам хӀуманций. МакрухӀ хӀуманций, масалан, ахьа бедар тӀе юхуш, тӀаккха мача тӀе юхуш, аьтту ког хьалха баккхар суннат ду, мустахьаб суннат ду. Иза пайхамар лелош хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар, كان يحب التيمن في الأحوال كلها, аьлла хьадис ду пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, أو كما قال. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьлххачу хӀумангахьа, дикачу хӀумангахь аьтту агӀо хьалха боккхуш хазахеташ вара, тӀе бедар тӀе юхуш, кога мача тӀе юхуш, аьтту ког чу боккхуш, то есть правый ког хьалха боккхуш хазахеташ вара иза боху. Правый агӀо хьалха йоккхуш хазахеташ вара иза, гӀоле хеташ вара иза дикачу хӀумангахь. Амма ахь левый когций хьалха, левый ког хьалха баккхар иза макрухӀ, нежелательно ду. Так, хӀинца хӀокхахь правый хьалха баккха я левый хьалха баккха? Левый баккха чу дан теша аьлла, ойла сецна сан, хӀинца ас истихарат дина, левый боккхур бу бац хьожур ву со. ХӀан-хӀа. И нежелательно хилар сецна дуй, цу тӀехь деш дац иза. ТӀаккха хӀинца дуьйцуш долу вопрос хӀун ду? Истихарат муьлххачу хӀуманна тӀехь деш ду? МубахӀ, дозволено хӀума дуй? Дича дика ду аьлла сецна а доцуш, я ца мегаш доцуш, хьуна Дала тесна дитина долу хӀума дуй? Масалан, машен эцар хьуна я ваджиб дац, я фарз дац. Даций? Я нежелательно доцуш дац, я хьарам дац. Хьуна Дала хьан хьоле хьаьжжина, хьуна дитина ду-кх иза. МубахӀ долуш, дозволенный. Оцу дозволенный хӀуманна тӀехь деш ду иза. Хьан ойла соцуш йоцу дела цу тӀехь. Зуда ялар хуьлийла иза, машен эцар хуьлийла иза, новкъа валар хуьлийла иза. Муьлхха Дала хьуна в основе дозволенный дина долуш долчу хӀуманна тӀехь деш ду и истихарат ламаз. Истихарат ламазан доӀа дац, инзаре чӀогӀа Дала кӀорга смысл йолуш дина доӀа ду иза. Цунна вай хӀинца перевод деш дӀадоьшур ду иза, цунна ахь ойла йича, ша долу агӀонаш, хьан дуьненан, хьан эхартан, хьан динан массо а агӀора предусмотреть дина, дина доӀа ду-кх иза. Искренне цунна маьӀна хӀун ду хууш ахь доӀа дой, АллахӀана тӀе болх буьллуш, баккъалла хьайн болх, харжам АллахӀе дӀа а луш, ахь и доӀа дича, АллахӀо хьуна цунна дика результат бен хуьлуьйтуш яц. Джабирах лаьцна дийцина хьадис ду хӀара. Цу хьадисехь цу Джабирс боху, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и истихарат ламаз Ӏамадора тхуна тхан ша болу белхашкахь. Муьлхха а оха дозаллин хӀуманна тӀехь Пайхамар Ӏамош дара тхуна иза боху. Настолько чӀогӀа Ӏамош дара, Къуръан тӀера сурат Ӏамош санна Ӏама а дора цо тхуна иза боху. И доӀа муха ду? Аллахумма, хӀай везан Дела, инни астахирука биӀилмика, хьан знаница, хьо ша долу хӀума довзуш хиларца хьох дагаволуш ву-кх со. Хьоьга харжам бойтуш бу-кх ас. Ва астакъдирука бикъудратик, хьан массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш хиларций. Ва асъалука мин фадликал Ӏазим, хьан боккха хила болуш болчу оцу хьан йоккха комаьршаллех доьху ас хьоьга, я АллахӀ. Фа иннака такъдиру ва ла акъдир, хьо массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву, со вац. Ва таӀламу ва ла аӀлам, со хууш вац, хьо хууш ву ша долу хӀума. ХӀинца со хьоьх дагавала гӀерташ волчу хӀумангахь хьуна ма хаьа гӀоле, суна ца хаьа цунах дерг, цундела хьоьх дагаволуш, хьоьга сайна и хӀума хоржуьйтуш ву со, боху маьӀна ду иза. Ва анта Ӏалламул гӀуюб, къайленаш хууш верг ма ву хьо. Аллахумма, хӀай везан Дела, ин кунта таӀламу анна хӀазал амр, хӀинца со хӀара дан гӀерташ волу хӀума, хайрун ли фи дини ва маӀаши ва Ӏакъибати амри, хӀара со дан гӀерташ волу хӀума суна дика далахь, хьажалахь, уггар хьалха хьалдоккхуш дерг сан дин, сан динехь суна хӀара дика далахь. Ва маӀаши, хӀокху сан дуьненан дахарехь суна и дика далахь. Ва Ӏакъибати амри, кханалечу къематдийнахь суна и дика далахь, тӀаккха хӀун де боху ахь цуьнга? Факъдурху ли, суна хилийта ахь иза. Оцу кхаа хӀуманна суна дика дуй иза, суна нисде ахь, суна хилийта ахь иза. Цул тӀаьхьа и суна хилийта ахь, ва яссирху ли, и хӀума суна атта де ахь. Сумма барик ли фихӀ, айхьа суна и хӀума нис а дича, оцу хӀуманна тӀекхочу некъаш атта а бича, и хӀума суна нисдинчул тӀаьхьа оцу хӀумангахь суна беркат де ахь, субхьаналлахӀ, ша долу массо а агӀонаш схьа а ца дуьтуш, ша дерриг а чулоцуш, пайданаш. И хилийтар хуьлуш, хиллачул тӀаьхьа ша дерриг а ду-кх оцу юкъалоцуш. Цул тӀаьхьа боху, иза хьайна нагахь санна пайдехь далахь, олуш ду ахь иза. ТӀаккха хьайна пайдехь дацахь, и агӀо исключить еш ю-кх ахь. Аллахумма, хӀай везан Дела, ва ин кунта таӀламу анна хӀазал амр шаррун ли фи дини ва маӀаши ва Ӏакъибати амри, нагахь санна хӀара со дан гӀерташ волу хӀума сан дин, сан дуьненан дахаран, сан эхартан зене далахь, пайдехь дацахь, гӀо далахь, тӀаккха хӀун олу ахь? Фасрифху Ӏанни, и хӀума сох дӀадерзаде ахь. Васрифни Ӏанху, со цунах дӀаверзаве ахь. И хьайх дӀа а дерзадойту ахь, хьо цунах дӀа а верзавойту ахь. Цул тӀаьхьа: вакъдур лиял хайра хьайсу кан, суна цул гӀолехь дерг нис а де ахь. Сумма рдини бихӀи, айхьа суна кхиниг цунна меттана нисдича, со цунна реза а ве ахь. Аьлла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта доӀа Ӏамийна вайна. Иштта и цуьнан маьӀна хӀун ду хууш, муьлххачу маттара, гӀазкхий, нохчий ша кхеташ волчу маттара цуьнан маьӀна хӀун ду хууш, кхоччуш АллахӀана тӀе болх беллина, хьайн болх АллахӀ кара дӀа а белла, ахь и доӀа дой, цул тӀаьхьа АллахӀо, я и хӀума хьуна дика далахь, хьуна и предопределить до АллахӀо, хьуна АллахӀо иза дайдо, и некъаш атта а бо цунна, АллахӀо и нисдинчул тӀаьхьа беркат до хьуна. Ӏелам наха олуш хилла, нагахь санна ша цхьана хӀумангахь истихарат ламаз динехь, и хӀума шена нисделлай, шена боккха а бу иза, амма шена и ца нисделлай, шена вдвойне хазахета иза, олуш хилла цо. ХӀунда? И нисделлехьарий, сан лааманца нисделла хир дара иза. И ца нисделлехь, АллахӀана суна и дика доций хууш ца нисдалийтина суна, цунна диканиг суна дала, тӀаккха со вдвойне реза хуьлу цунна. Цундела истихарат ламаз, цуьнан маьӀна хӀун ду хууш, доӀа дар дезий, гӀолехь ду шуна. Кайфияту салатил истихара. Истихарат ламаз муха до? Татаваддау вудуака лиссала, вай обычно оьцуш долу ламаз ма-эццара ламаз оьций, цул тӀаьхьа нигат доккху цо. Именно истихарат ламаз дан гӀерташ ву со. Хилаза адамо, адаман цхьана метта чохь ши-кхо хӀума тӀеӀоттадо-кх, масалан, новкъа вала везаш ву иза, эца еш машен ю цунна. Оцу шинний хӀуманна истихарат по отдельности дийр ду цо, я шиъ цхьаьна гулдина дан деза цо и шиъ аьлча, Ӏелим наха боху, гулдина дан мегар ду хьан хан яцахь, хӀоранний ша-ша деш. Амма хьан хан ялахь, паргӀат хьо валахьа, оцу хӀора хӀуманна шена-шена по отдельности дича хьо гӀолехь нийса ду шуна иза боху. Нигат дой, истихарат ламазан нигат дой, ши ракаӀат суннат ламаз доккха. Оцу ши ракаӀат суннат истихарат ламазехь хьалхара ракаӀатехь Фатихьат дӀадаьлча Суратул Кафирун дешар суннат ду, шолгӀа ракаӀатехь Фатихьат дӀадаьлча Ихлас, Къул хӀуваллахӀу ахьад дешар суннат ду аьлла шуна. Цул тӀаьхьа салам даьржош, салам лохь, ламаз даьржош, салам лохь аьтту, аьрру агӀор: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ». И ламаз хьо даьржина ваьлча, хьо кхин Ӏаччахь, ши куьг хьала а ойбий, АллахӀе хьеста а луш, айхьа дуьйцучун маьӀна кхета а кхеташ, АллахӀе доӀа доккху ахь, и вай дийцина долуш долу доӀа доккху ахь. Нагахь санна и доӀа дан хьайна дагахь ца хаий, хьайна хьалха кехат охьа а диллина, дан йиш йолуш ду шуна и Ӏаммалц. Цхьа хӀума дац шуна. Юха и доӀа дина хьо ваьллачул тӀаьхьа, и ламаз хьайн дӀадерзина ваьллачул тӀаьхьа, и ламаз аьлча, и доӀа хьо дан волалу заманчохь суннат ду шуна иштта: «АлхьамдулиллахӀи Роббил Ӏаламин», аьлла дӀаволавала. Пайхамар салават дилар, цул тӀаьхьа и доӀа ду ахь, цул тӀаьхьа хьо и доӀа дина ваьллачул тӀаьхьа юха пайхамарна салават дуьллуш, АллахӀан хастам беш и дерзадар. Иза суннат ду шуна оцу истихаратехь. Истихарат ламаза дагавалар, тӀурукъул истихара, оцу истихаратан некъаш аьлча шиъ хьахийна цигахь Ӏелим наха. Хьалхарниг: истихарату Роббил Ӏаламина Ӏазза ва Джалла, сийлахь волуш волчу АллахӀе и хӀума харжам байтар хьайн дитар. Вай иза хьалха ма хьахадар ду иза. ШолгӀаниг: истишара ахӀлир раъйи ва салахьи вал амана, хӀума девзаш, Делах кхоьруш, тешаме болуш нахах дагавалар. Харжам АллахӀегахь битар, амма и кхо хӀума шеца долуш долчу адамица дагавалар. Иза суннатехь ду. Къуръан чохь Дала боху вай пайхамарега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ФаӀфу Ӏанхум», оцу хьайн сахьабишна къинтӀера волуш хилалахь, «вастагъфир лахум», царна АллахӀе гечдар а дехалахь, «ва шавирхум фил амри», цхьа болх хьайн тӀеӀоттабелча, оцу хӀумангахь царах дагаволуш хилалахь, боху пайхамарега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха боху: «Фа иза Ӏазамта», амма хьан цхьана хӀуманна тӀехь ойла сецнехь, «фатаваккал Ӏалаллахь», Далла тӀе болх биллий чекхдоккхийла иза боху. «Инналлаха юхиббул мутаваккилин», баккъалла АллахӀ шена тӀе кхоччуш болх буьллуш берш безаш ву хьуна. То есть хӀокху аятехь пайхамар вошшехь, пайхамариге боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ва шавирхум фил амри», хьайн цхьа важный белхан тӀехь царах дагаволуш хилалахь. Дагавалар дика а ду, суннат а ду, амма и дагаволуш верг мух-мухо хила йиш йолуш вац. Хьо шех дагаволуш волу стаг цхьа жимма хьоьца хьакъ йолуш валахь, я цабезам болуш валахь, цо хьуна нисбоснехьа дика хьоьхур ду, дикачунна тӀе хьо нисвийр вац. Цундела и стаг хӀума девзаш хиларе, стаг валахь, зуда ялахь, тӀаккха динехь хиларе, тешаме хиларе, и кхо хӀума цуьнгахь далахь, цуьнца дагавалар суннат ду. Ӏелим наха: «اختلف العلماء هل المقدم المشورة أو الاستخارة». И шиъ хӀума деш хилча, тешаме а волуш, динехь а волуш, хӀума девзаш волчу стагах дагавалар хьалха даккха деза, я АллахӀе харжам балар дӀадала деза, цаьршиннах муьлхарг хьалха даккха деза аьлча, والصحيح, цунах гӀолехь дерг, нийса дерг иза, ما رجحه الشيخ محمد بن صالح العثيمين, Ӏусайминс толийнарг ду боху, شرح رياض الصالحين олучун тӀехь, أن الاستخارة تقدم أولا, уггар хьалха хьалха доккхуш дерг иза АллахӀах дагавалар ду, АллахӀе хьайна харжам балар ду, хӀунда аьлча, لقول النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла дош долу дела: «إذا هم أحدكم بالأمر», шуьх цхьанна цхьа хӀума дан дагадеъча, цо уггар хьалха аьлларг ду: «فليركع ركعتين», ши ракаӀат суннат ламаз дина, цул тӀаьхьа АллахӀе харжам дӀалойла. Уггар хьалха хьалха даьхнарг цигахь истихарат ду. Истихарат ламаз дичи кхачаме дуй? Ду, нагахь санна истихарат ламаз динчул тӀаьхьа хьан ойла саца а сецнехь, цхьанне кепара хьо колебаться деш вацахь цу хӀумангахь. Амма истихарат ламаз дичий, стопроцентно хьайн цу тӀехь ойла сецна яц аьлла хетахь, тӀаккха вай ма-аллара, хӀума довза а довзуш, Делах а кхоьруш, тешаме болуш болчу нахах дагавер ву хьо цу хӀумангахь. أمور يجب مراعاتها والانتباه إليها, оцу истихаратехь терго ян езаш, само ян езаш цхьацца белхаш ду. Хьалхарниг: عود نفسك الاستخارة في أي أمر مهما كان صغيرا. Хьайн дегӀ марздойла ахьа, боху, хьайн дегӀ марздойла ахьа, истихарат ламаз муьлххачу хьайна важно хеташ долчу хӀумангахь и мел жима далахь, кӀеззиг бен хӀума и дацахь, важно хӀума далахь, цуьнгахь и хӀума истихарат дарна тӀехь хьайн дегӀ марздойла. ШолгӀаниг: أيقن بأن الله تعالى سيوفقك لما هو خير. Айхьа истихарат ламаз дечу заман чохь хьо тешна хилалахь, даггара тешна хилалахь, АллахӀа хьуна оцу ахь шега харж аьлла делла долуш долчу хӀумангахь гӀолехь дерг хьуна нисдийр долуш, гӀолехь долчунна тӀе хьо нисвийр волуш хилар тешна хилалахь боху. لا يصح أن تستخير بعد الفريضة. Фарз ламаз дина, Ӏуьйра фарз ламаз дина, цул тӀаьхьа охьа истихарат ламаз дар нийса дац хьуна боху. بل لا بد من ركعتين خاصة بالاستخارة. Истихарат аьлла нигат долуш отдельно деш ши ракаӀат суннат ламаз хила дезаш ду. Цул тӀаьхьа истихарат дуӀа деш. إن أردت أن تستخير بعد سنة راتبة أو صلاة ضحى أو غيرها من النوافل فيجوز. Муьлхха суннат ламаз, ратиб ламаз хуьлийла вай деш долу, Ӏуьйра ламазна хьалхарниг, делкъан хьалхар, тӀаьхьар, маьркӀажа, пхьуьйра тӀаьхьар деш долу раватиб ламазаш ду, царал тӀаьхьа дан лаьа хьуна, де боху, духьа ламазна тӀаьхьа де, муьлхха навафил суннат ламазашах тӀаьхьа де боху, мегаш ду хьуна. Делахь, айхьа дӀадоьхкуш долуш долу ламаз истихарат ду аьлла дӀа а дихкина дара, иза ду нийса дерг, гӀолехь дерг. Цул тӀаьхьа: إذا احتجت إلى الاستخارة في وقت نهي. Масалан, Дала ламаз ма де аьлла, суннатехь билгалйина хенаш ю вайн. Малх хьалаболуш йолу момент, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, малх хьалаболуш йолу момент ю иза, копьё дӀахӀоттийча, цунна ӀиндагӀ лаццал йолуш йолу расстояние, то есть Ӏуьйра ламазна малх хьалабаьллачул тӀаьхьа 15 минот яллалц ду-кх иза. Малх хьалабала болабелла, 15 минот яьлча, иштта дика хьалабаьллачул тӀаьхьа тӀаккха дан йиш йолуш ду. Хьалаболу заман чохь, малх чубузу заман чохь, малх нисса хье тӀехь тӀехулахь болу заман чохь. И кхо хан ламаз дан ца магийна хенаш ю. И хенаш йоцуш, кхечу хенаш чохь дан дезаш ду иза боху. Амма хьо нагахь санна оцу кхаа хенах цхьана хен чохь и дан дезаш тӀеӀоттаделлехь боху, فاصبر حتى تحل الصلاة. И хан дӀаяллалц собар дан хьажа, فإن كان الأمر الذي تستخير له يفوت فصل في وقت النهي واستخر. Амма хьоьга хьоьжуш Ӏийр болуш бац кхин нах, хьан хан дӀайоьдуш ю, и эца езаш ерг, я яло езаш ерг, я новкъа вала везаш ерг хьо Ӏийча, туьллур йолуш ю-кх и хан. ТӀаккха и магийна дацахь цу хен чохь дан бахьана ду хьуна, тӀаккха де боху. Нагахь санна зуда ламаз дан йиш йолуш яц, делахь истихарат срочно дан дезаш ду-кх цо. Цо хӀун дан деза? فانتظر حتى تزول المانع, шен нагахь санна и болх дӀататта йиш ялахь, ша ламаз дан йиш йолу хан тӀекхаччалц, тӀаккха дӀатоттур ду цо иза. فإن كان الأمر الذي تستخير له يفوت وضروري, ца дита ца долуш хан дӀайийр йолуш далахьа, тӀаккха дӀа а ца тоьттуш, ламаз а ца деш, истихарат доӀа дийр ду цо. Ламаз дийр дац цо дан йиш йоцу дела, амма истихарат доӀа муьлххачу хен чохь дан йиш йолуш ду. إذا كنت لا تحفظ دعاء الاستخارة فاقرأه من ورقة أو كتاب، والأولى أن تحفظه. Вайца хьалхо элира, нагахь санна истихарат доӀа хьайна ца хаахь. И истихарат доӀа доцуш кхечу хӀуманца а ду шуна иза. Масалан, дуьххьара ламаз дан Ӏамош волуш стаг ву, Эттахьаг ца хаьа цунна, Фатихьат ца хаьа цунна, и санна долу хьолахьа, шена Ӏаммалц тӀе а хьожуш деша йиш йолуш ву шуна иза. ТӀе а хьожуш, Фатихьат хуьлийла, Эттахьаг хуьлийла, истихарат хуьлийла, муьлхха кхин доӀа хуьлийла, тӀе а хьожуш, шена Ӏаммалца деша йиш йолуш ву шуна иза. Делахь гӀолехь дерг иза дагахь Ӏамадан хьажар ду, дагахь Ӏамадар ду шуна боху. Цул тӀаьхьа боху: يجوز أن تجعل دعاء الاستخارة قبل السلام من الصلاة، أي بعد التشهد. Вай деш долу суннат ламаз дуй, суннат, фарз башхалла яц, особенно суннат. Цу суннат ламазехь эттахьат дешна девллачул тӀаьхьа салам далле деш дика ду шуна иза боху. Салам далле деш дика ду шуна иза. Юха боху: كما يجوز أن تجعله بعد السلام من الصلاة, айхьа салам деллачул тӀаьхьа ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа дан йиш йолуш ду иза боху. Вай дуьйцург истихарат дац, истихарат доцуш кхечу ламазан тӀаьхьа дан йиш йолуш ду иза, ламаз деш воцучо, ламаз дан йиш йоцучо, сиха волчо, масалан. وإذا استخرت فأقدم على ما أردت فعله واستمر فيه. Истихарат ламаз динчул тӀаьхьа, цу тӀаьхьа ойла дан сеццалахьа, юха ца ветталуш, тӀаккха хьан тӀаьхьа и чекхбаккха хьайга боху. ولا تنتظر الرؤيا في المنام أو شيء من ذلك. Дог-ойла сацам сецна сан, ламаз дина ас, делахь хӀинца сайна гӀан гой хьоьжуш Ӏийр ву со, гӀан гича тӀаккха решение принять йийр ю ас бохуш, гӀан лардеш ма Ӏе боху. ГӀан ма ларде, истихарат дан динехь ахь. Дог-ойла хьан сецнехь, цу хӀуманна тӀехь. И хӀума ка тоьхна чекхдаккхар гӀолехь ду. Цундела вай советовать до муьлххачу хӀумангахь истихарат ламаз дар. Зуда ялош волчу стага маре яхарчул йоӀа цаьршимма истихарат ламаза нис хӀокхо ма боху вай, билгал ма даккхара, нис муха нислур ду иза. Масалан, стагана цхьа зуда гина, новкъахь гина хуьлийла иза, я кхечанхьа гина хуьлийла, цунна гина цунна иза. Цул тӀаьхьа тӀаьхьа а ваьлла, хьенан мила ю хьаьжна, шен бойуш шен хуьлу мила ю хьаьжна, цу йоӀана тӀе кхаьчча, шарӀо ма боху вай деш хилча ма, цунна уллехь махьрам волуш, вацахь цунна нана, ненийш, цхьа муьлхха йиш йоккху, цхьа уллехь волуш цуьнга цӀа мукъане, ша боху адам ду и дац и хьажа а хьожий, юха шена гинчул тӀаьхьа йоӀана ша гой цо, иза а го цунна, нагахь санна, делахь ялур ма яра аса ойла аьлла цунна шен ялахьа, оцу йоӀа хӀокхунца ойла кхоллаеллехь гӀур ма яра ша цуьнга аьлла. ТӀаккха цаьршимма шиммо истихарат ламаз до. И истихарат ламаз до цаьршимма, цкъа а до цаьршимма, шозза а до, кхузза а до. И истихарат ламаз динчул тӀаьхьа ойла шаьшшимма сецнехьа, тӀаккха и хӀума дукха гена дӀа а ца тоьттуш, хьагӀ йолу нах, боьха дегнаш долу нах, мотт эладита болу нах, уьш юкъа а бойла цара и дохадалле, шаьшшинна шинне ойла сецнехьа, и хӀума ка тоьхна чекхдаккхар суннат ду, истихарат ламаз дина, цу тӀехь ойла сецнехьа. Оцу кепара ду машен эца араваьлла волуш волу стаг, масалан, машен гина цунна, машене хьаьжна иза, истихарат ламаз дина цо, нагахь санна ойла сецнай, гӀан гур дац теша бохуш, Ӏад ца веза иза, ка тоьхна хьаэца еза цо. Истихарат ламаз дичий, делахь машенашкахь кхин баш кхетам болуш ма вац со, хьанех бохура кхетам болуш цуьнга аьлла, иза тешаме динехь стаг волахь, цунна тӀе а воьдий, иштта цхьа машен яра, хӀокху машене хьожур вацара аьлча, вай и тешаме вогу хӀунда боху хаьий шуна? Тешаме воцуш волу стаг хьа а валийна, машен гайтча, делахь хӀара машен-м дон, хӀокхунца нисъеш, сайн нисъе ма еза ас, хӀара-м хьан ю дика машен аьлла, хьуна тешнабехк бой, хьоьга дӀавала хӀара машен дон, цхьана хӀуманна пайдехь яц, вай хӀунех динчул эзар тӀедоккху дезар ду хьан кхунна олий, хьо тилла вай, хьан ойла юха а йоккхий, и машен дика йолу де шена хьа а веза. ТӀаккха и тешаме хилар важно дуй? Тешаме динехь хилар важно ма дуй, цундела олуш ду иза. Хийла загӀалонгахь дина меттиг ю шуна иза. ДӀавала, дӀавала, цунна боьха стаг вац хьуна олий, и олий, дон, воьдий шена, ша цуьнга маре йоьдуш. Я или наоборот, иза гӀо адам ду, дон, чӀогӀа мегар яц олий, хьо хьан ойла юха а йоккхий, шена дика йолу де ялош. То есть, тешаме хилар, динехь хилар, и хӀума дойуш хилар боху, цундела ду иза. Нагахь санна истихарат динехь, оцу тӀехь ойла сецнехь, тешаме адамах дага а ваьллехь, тӀаккха и хӀума бисмиллахӀи олий, дукха тӀехь дӀа а ца тоьттуш, чекхдаккхар ду гӀолехь нийса дерг. والله أعلم. والحمد لله رب العالمين.